グリモさん、白田です。お疲れ様です。なんかね、映像が重すぎてね、ちょっと止まっちゃうので、そしたらグリモさん、そちらでLINE もつないでいただいて。グリモさん、白田です。お疲れ様です。なんかね、映像が重すぎてね、ちょっと止まっ、グリモさんの方で、スマホかなんか PC でその画面に近づけて見せていただければ大丈夫です、映像を。そうそう、そちらで紹介したら、そちらでパソコン使って、できます？今から使えるパソコンで。はい、そこ。映像はね、ズームの中でですね、そうだな。そのパソコンで動画を再生してもらって、で、そのズームの動画をそのままパソコンのカメラに見せちゃってください。はい。見えますか？ごめんなさい、なんか。18時から始まるでいいですか？18時から始まる。大丈夫ですよ。あれ今もう配信をしてるんですけど、出てこないですね。出てない。はい。出てきます。はい。画面かぶしておくんでしょうか。はい。はい。よし、大丈夫だ。これで。送ってください。今ね、オンになってますから。はい、ありがとうございます。これもっと近くに来ていいよ。今つながりますかね。グニャモスさん入ってください。森山さん、グニャモスさんに連絡をして、今送ったところに入ってみてくださいと。つながるかな。明日どこに YouTube 見られる。ここです。話中、わかりました。2人が視聴中って俺じゃないか、俺1人。もしもし。グニャモスさん切っちゃった。ごめんなさい。電話してあげてください。メールで送り返しました。メールで送り返しました。で、森山さん、さっきのやつ、画面、後でそのまま映像も見られます？そこ。映像持ってます？同じところに入れます。じゃなくて、そのパソコンを使っても見せちゃいたいです。なので、後でです。はい。大丈夫、俺持ってようか。一緒に映った方がいいから。これはあれですね。ここの映像の模様を少しこんなことやってるっていうのをテレビで広げていけるといいね。はい。仕事メッセージに送ってほしい。OK、わかりました。まだ配信されてないんですよね。配信してるよ、もう。全然大丈夫。なんかね、楽な方がいいと思うから。YouTube で明日どこっていうのをやるとね、出てくる。本当？別に当てる？会社のやつ。
今現在5人でいらっしゃいますね。はい。明日どこの皆さんすみません。ゆるりと始めてますけれども、明日どこ YouTube っていうのをやろうと思っていまして、こんなようなものをスタッフが作ってくれました。ここはですね、聞こえますか？聞こえてるのかしら？聞こえてるのかな？ここはですね、東京 MX テレビの8階の会議室というところでございまして、こんな風になってます。こんな風な感じでございまして、今、スタッフがこのようにですね、いろいろとこう準備をしてくれてるんですが、2人以外、私と2人以外はいません。で、3密を避けるということで、このような大きな会議室を使って、今日はですね、ここにあります通り、YouTube 生配信、ここだ。ここに写真が貼ってあるな。ウズベキスタンのガイラト大使ですね。出演いただいて、ウズベキスタンの国の魅力というものを伝えてもらおうと考えています。実は先ほど、明日どこの大使館晩餐会という地上波のテレビ番組の収録をガイラト大使と一緒に取り終わったばかりでございまして、これから大使がもう一回出てもらって、ウズベキスタンの今を語ってもらおうかなというふうに考えています。こちらの方にもう少し、今日はですね、アシスタントの東京 MX の国際営業局か。国際営業局の山中さんです。私は白田です。よろしくお願いします。初めてですからね、ちょっと緊張しますね。隠れないでくださいよ。画面にいてくださいよ。アシスタントとして、本当に。アシスタントですから、今5人で視聴中になって、ありがとうございます。本当に忙しい中、皆さん。で、私、英語、完璧に翻訳できるかわからないので、アシスタントの、ちょっともう画面から見切れないでください。お願いです。寂しいので。山中さんに帰国子女ですから翻訳をサポートしていただいてやっていこうと思ってます。ゆるりと始めたいと思ってます。まだこれどうぞ、まだ入ってきたします。こんな感じでどうぞ。ここら辺まで入ってもらった方がこれでいいと思いますね。でももう少しこれ。まだウズベキスタンの大使がこのネットには入ってきていないですね。ズームでこれは大使とつないでですね、お話を聞きながら、それを YouTube の方で皆さんに展開をしようと思ってます。聞くところによると、たくさん資料がもう事前に届いてまして、全部英語で書かれてるんで、なかなか全部を見るのは難しいんですけれども、何やらですね、このコロナの環境下で、ウズベキスタンは大きなチャレンジをしたみたいです。で、それが何か大きな成果を生んだということなので、それがどういうことなのかを聞いてみようと思ってます。それから昨年のですね、9月ぐらいですかね、確かウズベキスタンの大統領が来日して安倍首相に会ってるんではないかと思います。ちょっと私のあれなんですが、こういう画面があってですね、そうですね。天皇陛下にお会いになってるんですね。こちらの男性、白髪の男性の方がウズベキスタンの大統領ですね。ご婦人と一緒に去年の9月だっけ、また見切れるな。気許すとすぐ見切れるんだから、私は映りませんみたいな感じで。お願いしますよ。ちょっと本当、もうなんかね、僕のようなね、おっさんよりもね、美人が映ってた方がね、皆さんいいですから。なんか電話入ってきましたね。電話が入ってきた。これ大変だ。これ野崎君、これ電話出といてもらっていい？井上さんって言ってね、ISID の井上さんって言って、僕今これなんで、Facebook で連絡を取りたがってるのでと。すみません。あそこの YouTube 今何人ですか？気になりますね。これ私の4人、減りましたね。減りました。そう、これ減りました。これ、そこ大変ですよ。ガイラト大使、まさかの地上波だったらまだ4人の YouTube に出てきていただけるのかというところがありましてですね、これ大変な試みですね。ちょっと待ってくださいね。共有と。あなた、ちょっと本当に入ってくれる。むしろID 届かない。そうですか。ID は届いてない。これは大変ですね。どうやって ID を届けるんでしょうか。これですね。招待書のコピー。そして、
これ、森山さんに一回投げてもいいですか、WeChat の方に。それでですね、WeChat 閉じちゃったから、これまだ立ち上げるの大変だ。森山さんのメールに投げ返しますね。こんな風に、国際局はゆるくですね、やっているんですけれども、Zoom の ID、お願いします。はい、あれ長峰部長もいらっしゃってますね。これ何かと言いますとですね、皆さんもう今、視聴者の数ご報告ください。何ですか、山中さん、これは。これはもうウズベキスタンのお茶ですよ。立派なお茶を。今日、先ほど収録をし終わったという、ウズベキスタンのガイラト大使なんですけれども、今日お話になるトピックスはですね、こちらですかね。ウズベキスタンの日本の状況と。ウズベキスタンと日本の状況、それコロナの状況、先ほどですね、コロナの環境において、ウズベキスタンが全く新しい何かを作り出したということなので、それから観光情報ですね、そしてウズベキスタンと日本のチャンス、ぜひウズベキスタンに投資、展開をすれば、今非常にチャンスがあるということをお話になるということでした。東京 MX テレビの国際営業局ということはですね、もうすみません、いいじゃないですか、もう少し、もう後ろでもいいですからね、ここら辺で、はい、いていただいて、はい。もうこれはね、毎週、各国の大使にこうやってつないでですね、日本の企業がどうやったら、各国にですね、友好関係のみならず、経済的な進出ができるかというのを大使に聞いていこうという、金曜日のランチョン企画というのをやろうと話をしまして、我々東京 MX はですね、各国大使だけじゃなくてですね、この東京 MX がつながるあらゆる海外の会社をこの Zoom のオンラインサロンに、引っ張り出してですね、そして皆様にその状況を知ってもらおうというふうに考えているわけですね。ゆるい経済番組のような感じで、今カメラマンがもう向こうから来ましたね。収録を終えたカメラマンが向こうからやってきまして、どうぞ、ちょっと井本さん来てください。井本さん来てください。皆様にご紹介しますね。こちら、飲んでますね、山中さんが。ウズベキスタンのお茶を飲んでますよ。ウズベキスタンのお茶を飲んでます。来ましたね。どうぞ、今さん来てください。こちらのカメラマンはですね、やってますよ。こちらのカメラマンは、我々のあそこのカメラマンでいらっしゃいまして、このカメラはもうウズベキスタンの大使が映って、Hello Ambassador。これはカメラが映り始めてますかね。まあ今、少しカメラを調整している間に。この湯本カメラマン、こっち来てください。この湯本カメラマン、若いのにですね、あそこのカメラとイッテ Q のカメラもタイプとしてるわけですね。私たちあそこ負けてられませんよ。イッテ Q にね。で、皆さん言っといてください。いただきます。今日の収録どうでした？よかったですか。画質も綺麗だからよかったですね。なかなかテレワークで随分テレビの収録の方法も変わってきましたね。はい。まあこれはですね、どんどん置いてますね。これは東京 MX の国際営業局の4人がいましたここの4人でガイラと特命全権大使をお迎えするのが誠に申し訳ない次第なんですけども、本当に映っていらっしゃいますね。グニャモフ一等書記官ですね。はい。ウズベキスタン大使館のHello again. Hello, once again. Thank you very much for sharing your time today again. One second, please. Very busy time. I have to. Yes. Yeah, that's good. That's better. Yeah, wow. Okay. Hey, perfect. Thank you. And here's a woman, officer. Her name is. Please introduce yourself, please. My name is Kyoko. Sorry? Kyoko. Kiyokawa. Kyoko. Miss Kiyokawa.
Kyoko. Kyoko. Yes. Yes. Her name is Kyoko, working for the same division in Tokyo MX TV. Very nice to meet you. Very nice to meet you. Very nice to meet you. Ambassador ガラファト、ガラ、ちょっと待って、なんだっけ、ちょっと待って、俺、緊張して忘れちゃった。そうガイラとファジーロフ特命全権ということで、ここにちゃんとピクチャーが貼ってありますね。はい、ありがとうございます。そしてここにはですね、ちゃんとこのような、はい、Ambassador, here is my favorite. Okay, thank you very much. Now today we are going to start to listen mainly 4 topics today for about 30 minutes. And please share us with the... 止まっちゃう。これ止まると止まっちゃうんだ。Okay, can you hear me? Yes, I hear you. Okay, we can talk discussion. We can have a discussion or mainly presentation from the ambassador that we have 4 topics today. Okay. Okay. The first is the relationship between Uzbekistan and Japan. And the second, and the circumstances of the coronavirus. The third is the sightseeing in Uzbekistan. So it is sightseeing industry. Sightseeing in Uzbekistan. Okay. Yes. And the last topic is the chance between the investment for the Uzbekistan. Chance between, okay. Yes. Okay. And you mean economic chances, economic opportunities, yes? Yes, economic opportunity. If you have anything else, it's okay for us to share. Okay. Okay, thank you. So let's start for the first topic about the Uzbekistan between the relationship between Uzbekistan and Japan. Can you share us about the recent situation? Of course. You know, bilateral relations between Uzbekistan and Japan have always been characterized by a high level of trust, mutual understanding, and cooperation. So today I can say that our relations have reached a new stage of are strengthening and expanding within renewed vigor. And one thing I would like to underline that 2019, last year, in Japan was not only the beginning of new era, Reiwa. Last year was also the beginning of new era of cooperation between Uzbekistan and Japan. Why? Because last December, His Excellency Mr. Shavkat Mirziyoyev, President of the Republic of Uzbekistan, he paid official visit to Japan. And this visit was really historical in bilateral relations. A joint statement was signed on further deepening and expanding strategic partnership between 2 countries. Contracts and agreements for the implementation of project totaling more than $6 billion have been signed during this visit. But the most important thing is that the visit showed once again, reaffirmed the potential, the political will, and the desire of the leadership of 2 countries to actively develop our cooperation, fill it with new practical examples of fruitful cooperation. Today, cooperation between Uzbekistan and Japan is actively developing in the field of economics, trade, education, healthcare, science, culture, and sports. Unfortunately, the coronavirus pandemic limited our ability to visit each other and slowed down some cooperation projects. But thanks to information and communication technologies, we continue to actively work and promote our cooperation. Every day I conduct negotiations, meetings, and conversations online with representatives of Japanese departments, companies, institutions, and we actively continue to develop our cooperation. For example,
before you, I had talks, online talks, between embassy, Nagoya University, and Ministry of Higher Education of Uzbekistan, and we discussed a lot of things of project of cooperation and next steps in specific areas. So today I can confidently say that bilateral relations between Uzbekistan and Japan have reached a new level of cooperation. Today, Japanese interest in Uzbekistan is growing, both among the public and among the business circles. I am sure that the result of all this will be that even more Japanese citizens will visit Uzbekistan. Even more Japanese companies and firms will enter our market and implement mutually beneficial projects. And even more Japanese universities and research institutions will actively exchange with Uzbekistan's in the fields of science and education. So this is short information about the state of cooperation between Uzbekistan and Japan. わすごい。もうがっつりとしたプレゼンテーションが冒頭から投げ込まれてですね、私と山中は今翻訳をするのに大変で、私は大使の話を聞いてる間にですね、これ山中さんいけるかなと思いながらやってますが、thank you, Ambassador. That presentation was very voluminous, so I have to, translate it at the words by words or the roughly speaking. Can we interpret to the Japanese viewers a little bit? Okay. Yes, of course. If next when we on next topic, if you want, I can speak short phrases for your interpretation. Okay, thank you very much. 何しろですね、もうウズベキスタンというのは、私ちょっと今話を聞いてすごくびっくりしたんですけれども、ガイラト大使はですね、もうまさにこう、例えば教育、それから科学、テクノロジーとかさまざまな分野があるんですが、それぞれをですね、ウズベキスタンの例えば大学と、日本の例えば名古屋大学と、それをつなげてですね、交流を図り、関係性を強めようとしていらっしゃるんですね。つまりはですね、政府と政府というところからステップをさらに次のステップに持っていかれていてですね、観光業界と観光業界であったり、テクノロジーとテクノロジー、それを各地域と地域その地域が持っている力をですね、コラボレーションさせて、次のなんていうんですかね、深いリレーションシップを築こうとされているということが、大きな括りで言うと、その話だったかなと思います。Ambassador, thank you. We as I remember that the president of Uzbekistan has just visited Japan and met Prime Minister Abe and emperors. Could you just introduce us about that thing here? About the visit? About the visit. Yes, Mr. President paid an official visit in December last year. December. Yes, in December last year, and he met, of course, His Excellency Prime Minister Abe. He met also chairmen of two chambers diet, and he met also His Majesty. Yes. And he had a meeting with Deputy Prime Minister Taro Aso, with President of JICA, Mr. Kitaoka, and also he met 15 presidents of different big Japanese companies. Okay, 15 companies. Yes. And, for example, what company? This is heads of Mitsubishi, Itochu, head of Isuzu, Marubeni, Toyota Tsusho, this kind of companies.
And Okay, also okay. in this meeting participated heads, presidents of JETRO, president of NEDO, and other economic cooperation related Japanese agencies. Yeah, I understand. So, President visited JICA, top of JICA, and other major trading companies or big motoring company, Yes. and there's a lot of very key men in the each industry, and Exactly. meet emperors. Yes. 去年の12月にですね、ウズベキスタンの大統領が日本を訪問されてですね、で安倍首相、それから、令和天皇皇后陛下、それから JICA ですね、それぞれ、重要な企業、大きな企業ですね、もう丸紅とか伊藤忠、そして三菱商事、あといすゞとおっしゃってましたかね。そういった企業のトップの方々と経済の交流をされたということです。So, what is the purpose of this visiting, the last visit, Purpose of this visit, it was increase our level of cooperation. Because President Mirziyoyev was elected in 2016, and it was his first visit to Japan. So it was established direct connection between leaders of two leaders, and of course increase level of cooperation to the higher level. And during this visit, as I said, joint statement was signed on further deepening and expanding strategic partnership between two countries. Okay, so President must have a good, must construct a relationship between those measuring big companies, Japan, with the partnering company in the Uzbekistan, right? Yeah. Okay. 2016年に大統領に選出されて以降、3回目の訪問となったわけですね。で、去年の12月に3回目の訪問されたときには、もう各企業の具体的にトップの方々とウズベキスタンのパートナーとなるべき企業を引き合わせるような、大統領がそういうアクションを取られていると。で、その間にですね、ガイラト大使は日本にいながらにしてですね、各草の根的なネットワークというかですね、それ以外のネットワークを非常に密に作っていらっしゃると、そういうような活動なのかなというふうに思います。I think it's very impressive that to us that we understand the role of the embassy of the Uzbekistan in Japan, because besides, how do you say, the ambassador Gairato, Mr. Gairato is how do you say, let's say you are cherishing the relationship between each industry between Uzbekistan and Japan. And this is the third time of the president came to Japan. The last time was kind of like a direct action to the company to grip, to maintenance, to produce the brand new further relationship between both countries, right? Yeah. That's very interesting. How about yes, of course. Please proceed to us. The main purpose, task of embassy become a bridge between two countries in all spheres. We have to help to promote political relationship, promote economic cooperation, establishing direct contact between companies, and that's why this is our task. Okay, it's very interesting. やっぱり大使館というのは本来は政務的な目的でですね、2つのウズベキスタン政府と日本政府を緊密にさせていくというのが当然重要なタスクなんですね。ところが今はもう経済同士が深くつながることが非常に重要な時代になってきていると、そのような意味合いで、プレゼンテーションされたのかなというふうに思います。I understand this age is kind of a very fast speed of the economic tide, or economic is very strongly relating to the political, how do you say, like circumstances. That's why the economic, political relationship and the economic relationship, it's very important between each other, right? Both interlinked. It's yes. Interlink, yes. How about the aspects of the technology between Uzbekistan and Japan you had just mentioned before? Do you have any? What kind of technology or
what it's technology or education or other aspects? Because just name just ambassador pop-up was like a big trading companies. Do you have any other industry you have now constructing? No, I can give you some example of cooperation, practical cooperation, economic cooperation between Uzbekistan and Japan. One is example in energy sector. We are constructing new modern plants. For example, energy producing plant together with Mitsubishi Corporation. And also with together with Mitsubishi Hitachi, we are constructing chemical plant in chemical industry, and both of them will be operational. We hope this year. We will finish construction and plants will be operational this year. With Japanese company NEC, we are carrying out a project in telecommunication sphere. Okay, I understand. Thank you for sharing. For talking about the main topics, the second topic about the facing the coronavirus, the corona circumstances. Yes. I think that the circumstances in Uzbekistan is really fierce as well, I think. But I heard that some news from the first secretary of Gunyamov-san that Uzbekistan government has promoted or has done something very nice. How do you say? なんかすごい施策をね、ウズベキスタン政府がこちらで打ったっていうふうに聞いてるんだけど、っていうふうになるのかな、なんて言えばいいんだっけ？You mean efficient policy? Yes, yes, implementation. What kind of implementation did you do in this circumstances? Answer. One question, Shirot-san. I have to speak by short phrases for your translation or how? じゃあ少しずつお願いします。Short by short, thank you. Okay. So thank you for your question about coronavirus, because this situation is relevant for the entire world community. And unfortunately, Uzbekistan also failed to avoid the penetration of coronavirus. Yes. But the government of Uzbekistan took quick and decisive measures, and we were able to contain the spread of infection, take this process under control, and ensure that today the number of cases decreases. そうですか。なるほど。ウズベキスタンもですね、感染者数は次第に減っているというふうなことなんですね。I understand. Please, please. The first coronavirus infection in Uzbekistan was detected in March 15. And in the same day, the Special Republican Commission was established with the aim of preventing the spread of coronavirus in the country. And as a first step, the government shut down kindergartens, schools, and higher educational institutions for quarantine. Okay. I understand. 初めてウズベキスタンで感染が確認されて、その後、活動も参加したということですね。はい、お願いします。Okay. Uzbekistan has been implementing various social and economic, administrative and legal measures to ensure comprehensive and effective fight against coronavirus, and in order to conduct the effective monitoring and of the epidemiological situation, all necessary measures were taken on the basis of international experience. Okay. Yes. I can continue, or you will translate? Yes, okay. Okay. What we did exactly? Question. First, at the beginning stage, strict lockdown system was introduced nationwide in order to boost the responsibility of the population. The Uzbek government made appropriate amendments to the legislation within a short period of time. 厳格なロックダウンの措置が事実上に取られたというふうなことですね。はい。
はい、どうぞ。Second, specialized medical institutions and quarantine zone were set up in all regions of the country to effectively combat the coronavirus. For example, in Tashkent region, a specialized shutdown zone for 20,000 beds was commissioned. By the end of April, the construction of a 10,000 bed modern modular clinic was completed. Okay. どうぞ。訳して。今。Okay. Yeah, I can continue? Yes. Okay. Third, in order to prevent the spread of the disease in advance, a wide explanatory work is carried out among the population through the television, radio, and other media. Fourth, to ensure the continuity of the education system, all schools, secondary and higher educational institutions have switched to remote system, with online lessons being broadcasted via national television programs. なるほど。今、大使の話はですね、非常に参考になりまして、ウズベキスタンの政府のそのアクション、コロナの影響に対するアクションが極めて早かったわけですね。もうコロナのこの状況が出てからですね、もういち早いロックダウンをして、そしてメディアもすでにどういう状況かをすぐに伝えて、で、もういち早く学校でリモート教育の環境を徹底したというふうにおっしゃっています。Please continue, Ambassador. Fifth, the population was provided with food, medicine, and essential medical products, as well as other vital goods uninterruptedly. A system has been formed to provide targeted assistance to persons with disabilities, low income, and vulnerable segment of the population. One country or segmentation? What did you say last part? I mean, government make targeted assistance to persons with disabilities and vulnerable population, low income and vulnerable population. 州があまり限定的な方々に向けてもですね、タシットコミュニケーションというのは結構具体的なアシスタントということなんでしょうか。経済対策として16ドル規模のコロナ対策基金を設立したっていう。なるほど。そうなんですね。何か今のガイラト大使がおっしゃるところの部分は、本当に広くどこにも行き渡るような対策を圧倒的なスピードでやって、雇用を守るためにやったというふうなお話をされているのかなというふうに思います。Thank you. Okay. And also, to this end, anti-crisis fund with $1 billion US dollar assets was established. 中国ドルですかね、の基金を設立してこのコロナのために対応したということですね。Okay. And we created also a nationwide movement named Kidneys and Support. With the aim at further ensuring the supply of food and medical care to families in need. カインド&サポートですかね、優しさとヘルプというふうな意味合いでしょうか。そういったようなチャリティープログラム、全国規模のものを立ち上げてですね、ウズベキスタン、おそらく政府だと思うんですが、そこから必要な家庭にすべての食料とメディカルケアを提供するということを行ったということですね。Okay, thank you. And for the treatment patients infected with the coronavirus, we established an exchange system with foreign countries, exchange of experience, and we organized teleconferences with doctors from Korea, from China, from Russia, from Japan, from United States, from Germany, and we exchanged the knowledge, experience, and used it in the treatment methods in our country. これがすごく独特的だと
と思うんです。独創的で、そういうことをやっているんだなと思ったんですけれども、ウズベキスタン政府はですね、自国のそのメソッドだけでは足りないときたら、中国かアメリカ、日本も韓国、さまざま、ロシア、ドイツですね、さまざまな国のその具体的に使えるコロナに対応できる方法をテレワーク、電話会議でですね、意見交換をして備えたということなんですね。Thank you. As of May 29, there are 3,444 confirmed cases in Uzbekistan. 3,444 cases in Uzbekistan, and we have only 14 deaths, which is a relatively low number for a country with a population of 34 million people. How much the population of the Uzbekistan right now? 34 million. 34 million. 3400万人ですかね。34ミリオンですから3400万人の中でですね、こういったあれですか、感染で亡くなった方が14人ですかね。14 people who passed away from this coronavirus, you said? No? 14 only. 14. 14 right? 14 only. なので、これはすごいなと思うんですが、3400万人の人口で、コロナウイルスで亡くなった方は、今おっしゃったアクションを取ったことにより、14人だけであったというふうにおっしゃってます。非常に少ない数字でアクションの効果が伺えます。We are very much surprised to hear the exact number of the passed away people's number, 14, right? 14 only, yes. Yes, okay. And of confirmed cases, already more than 2,600 people, about 80% recovered already. そうですか。もう、そうですね。だから2600人以上回復した、つまりもう80% over。だからもう 80% 以上はもう回復されているというふうなことなんですね。もうもっとか。すごいですね。I understand. Okay. Yes. And this number is showing the professionalism of Uzbek doctors and effectiveness of a national healthcare system. Yes, I was very impressed and surprised to hear that, how do you say, the speedy and decisively government of Uzbekistan have implemented this implementation for, saving people from the coronavirus. How did you do that? What is the basic, how do you say, reason to do this action so fastly, speedily? I would say that first of all, it's lockdown, very strict lockdown system, which we introduced from the beginning. Yes. もう本当に最初の頃からですね、こういうふうな早いアクションを取ったんですね。非常に印象的です。I heard that the president of Micronesia I have just interviewed the other day that the president of Micronesia is also a very fast or speedy decision when the coronavirus came up in this world. And the Uzbekistan government is also took action very fast. We respect those both countries, and what the result of the effectiveness is there. We very respect the action. We begin to make strict actions from the first case was founded. If you will wait when the number will rising, after it will be late. So from the first case, we take strict measures to control the situation, and this helped to decrease the number. And I would like to draw your attention that
to the fact that today the number of new infections is much more less than the number of recovering. So we have few new cases, but more people is recovering. So which indicates that steady tendency of improving situation in the country. やっぱすごいんですよね。なんでしょうね。そうなんですよね。そう、1人目ですかね。もう、そういうことなんですよね。すごいテイクアクションがすごく早いなと、多いということなんですね。We are very much impressed. Wow. Thank you. And for about the topic third, we are going to the term that about the sightseeing travelers to Uzbekistan. Can you share us? Yes. You mean not only sightseeing, but generally about tourism sector of Uzbekistan? Yeah, tourism sector about Uzbekistan. Yes. And if you have any, remarkable topics to share us, or what kind of industry, of the particular industry of the sightseeing, any topics is okay. We Japanese need to understand what kind of things is very important in Uzbekistan sightseeing industry. I would like to attract attention of you and of audience to the tourism potential of Uzbekistan. This is the most relevant topic today, as the coronavirus pandemic has affected all sectors of global economy, and travel industry was among the most affected areas. 当然ですね。やっぱりウズベキスタンの旅行業界もこのコロナウイルスによって最も影響を受けた業界であると。Yes. And the coronavirus pandemic also negatively affected tourism industry of Uzbekistan. As I mentioned above, from 16 March, our country is closed. After the coronavirus pandemic, our country is closed to foreign and local tourists. As a result, more than 1.5 thousand tour operators and 1.2 thousand hotels have suspended their activity, stopped their activity in Uzbekistan. 今のは写真、なんておっしゃったんだろうね。何がAmbassador, could you say that part again? So sorry. Yes. So from 16th of March, Uzbekistan interrupted all flights from abroad and all tourist activity. And as a result, more than 1.5 thousand tour operators, touristic companies, and 1.2 thousand hotels have stopped their activity. Okay. Please share. 3月16日に航空業界を止めて、旅行者が入れなくなったことによって、1万2000のホテル、1万5000の、旅行会社が止まってしまった。I understand. Okay. And as I said, in recent weeks, the spread of the coronavirus in the country has been declining. In this regard, the government gradually eases restrictions. Already planning to restore the economic activity of industries and the necessary infrastructure, as well as the work of tourism sector. 今この旅行業界をですね、もう一回リストア、つまり盛り立てていかないといけないという状況だということですね。はい。Okay. And in this context, we have a state committee for tourism development, and this committee elaborated measures to undertake with the aim to create conditions for the safe stay of foreign tourists. We would like to resume tourist industry of Uzbekistan and attract more tourists from abroad. That's why we take measures for safe tourism to Uzbekistan. セーフトゥアリズムという新しいキーワードが出てきたんですけども、virus free. Wild tree. No, virus free.
Wild free。virus free。Virus free。なるほど。virus free とどうやって訳そうか。そうですね。セーフトラベルっていう新しいキーワード出てきますけれども、このコロナをなくして外国の旅行者を入れていくアクションをもうすでに取られているということですね。Okay, thank you. And yesterday, President Uzbekistan signed a special decree aimed to revive tourism sector and provide assistance to tourism industry affected by COVID-19. Okay. So according to this decree, from 1st June, in the regions with decreasing cases, domestic tourism in strict compliance with domestic tourism will be resumed with strict compliance with established sanitary standards. Sanitary standard, what did you say, the last part? I mean that from 1st June, domestic tourism will resume, but with condition of respecting all measures like taking masks, enough disinfections, etc., to protect people. Okay. 6月3日ですかね。レジュームっていうことは取り戻したということなんで、国内旅行も始められたんですね。Okay, I understand. And also, we plan to resume arriving of foreign tourists from countries where the situation with coronavirus is becoming better. コロナウイルスが減った国に対しての外国旅行も始めたということですね。始めていくということですね。はい、OK。And also, government is considering will take the measures to help tourism industry, which is negatively affected by the coronavirus pandemic. So, for example, we'll give them privileges on property tax. Land and social taxes will be granted to tourism sector companies. これはあれですか、ソーシャルタクティクスっていうことには、社会的な、なんていうんですか、どういうふうに訳しましょう、今のは。なかなか、今の、難しいですね。Ambassador, my understanding of the presentation the ambassador just said is like your government is now, how do you say, has started to take an action to maintain the sightseeing industry, have a kind of sort of the, how do you say, resume the tourism. Yes. Tourism activity from overseas or domestic travel by the financial support by the Uzbekistan government. You mean like this? Exactly. We now, after coronavirus cases decreasing, we would like to reopen tourism potential of Uzbekistan, reopen the country for tourists. I understand. Okay. And we adopted a slogan, Uzbekistan, safe travel guaranteed. ウズベキスタン政府はセーフトラベルをギャランティーしているということなんですね。全く安全だということを謳って、ぜひウズベキスタンに来てもらおうということなんですね。I understand. Wow. Free travel, how do you say? Safe guarantee. Yes, safe travel guarantee. Yes. Wow. Okay. I understand. Okay. And I would like to use this possibility to say that, emphasize that with any measures to resume economic activity, and this also applies to tourism sector, the health and safety of citizens continue to be the main priority for Uzbek government. Of course, we would like to
revive economic activity, but we have to continue to think about the health of population and to prevent diseases outbreak. Okay. これはもう山中さんがぼーっとしちゃったんですからね。Okay. Outbreak 誰か訳せる人います ?Okay, I understand. Okay. Okay. すいません。Okay, I understand. Please proceed, Ambassador. Okay, so this is especially true for the tourism sector, and government of Uzbekistan is creating such a mechanism to allow foreign tourists to visit our country and to get acquainted with sites in safe environment. So we would like to create safe environment and in which foreign tourists without fear, without caution can come to Uzbekistan and visit and see our beauty. Yes. I think it's very impressive that government of Uzbekistan has just started to think about taking implementation that the result of the facing COVID-19 is just only 15 people, that 14 people relating to the population of the 340 million, the population of Uzbekistan. So it's the kind of chance. Let's dare to say it's kind of chance to present to the world Uzbekistan is a very safe country. Yeah. Yes. これはすごいですね。まあ本当にまさに迅速なこの政治と経済の連携によってですね、3400万人中14人しか感染で亡くなる人を出さなかった。圧倒的なこのアクションのスピードで安全ということを世界に印象づけて、今こそ安全な海外旅行、それから旅行の国、産業はウズベキスタンだということをプロモーションされているわけなんですね。We are very much impressed. It's been 14, it's deaths. Yes, I understand. Yes, Not cases, cases of course more, but only 14 deaths. Yes, それはすごいですね。Yes, Ambassador, let's get to the last topics about the chance of the investment to the Uzbekistan. Can you share some information? Yes, of course. And as I said during the first topic, President Mirziyoyev was elected in 2016. Yes. And after his election, he's becoming president. He began a new wave of reforms in Uzbekistan. Large scale and profound reforms he launched. Performed he launched? Reforms. reforms、改革ですね。はい。2016年に大統領に選出された現在の大統領は、様々な今改革を進めていらっしゃると、そういうふうな話ですかね。はい。I understand. And if you compare Uzbekistan 4 or 5 years ago and Uzbekistan today, you will see a very big difference. What kind of difference? I will explain later. So over past 4 years, we undergone significant changes. These changes show great progress. A lot of progress we achieved in improving democratization processes, liberalizing banking and financial system, modernizing legislation in economy, and we significantly improved investment climate in our country. これは面白いんですけど、4つの大きな改革をこの4年、5年で成し遂げたということなんですね。これもすごいテイクアクションのスピードだと思います。一つ目はあれですかね、やっぱりこう民主主義みたいなところなんでしょうか。Democracy system or democracy, how do you say? そうですね。一つは民主主義のその改革、そして2つ目はですね、何ておっしゃいましたっけ？Liberalizing banking and financial system. Yes. 金融の自由化ですね。そして the third topic is modernizing legislation in economy. 経済の、
現代化、近代化というか、そのシステムの構築ですね。The And fourth topic, improving investment climate. investment climate. Business climate, investment climate. なるほど。これは投資の環境整備でしょうか、言ってみれば。そうですか。この大きな4つ、非常に経済に密接に関わる4つのトピックスを、この大統領2016年に選出されてからですね、低確証してきたということなんですね。I understand, Ambassador. And you know, World Bank has a doing business ranking among countries. So 3 years ago, Uzbekistan was 169th place in this ranking. 106, yeah. Yes, but now we improved by 90 points. We considerably go up in this doing business ranking of World Bank. Okay, this past 4 years, right? To 3 years. After 3 years. 今のアクション4つをメインに行ってからですね、3年のうちに、逆に言うと3年前に165位だったこのビジネスランキングですかね、ワールドトレードバンク、世界銀行ですかね、世界銀行が、ランクをつけてるんですか、169位から今は90位に、I understand that the 169 position went up to 90th position, you mean that? No, now we are in 90. 74 position. 74 we mounted to 90 I points. understand. これはすごいですね。90ポイント上がりまして、169位だったのが今は70何位ですかね。そうです。79位ですか。74th position? Yes, 74 or 76, something like that. Yes. Yes. 74から76位ぐらいまでですね、現在、世界銀行からこのビジネスポジションというか、経済のしやすさというか、経済の成熟度というか、その環境の整備については、第74位まで世界銀行によって、この3年で、大統領選出後3年でランクアップしているというふうなことをおっしゃっているというわけなんですね。OK, thank you. And in December last year, British magazine The Economist named Uzbekistan as the country of the year. Country of the year? Yeah. 去年の12月ですか、そのイギリスの、英国の経済誌ですね、エコノミストですかね、それがカントリー・オブ・ザ・イヤーという、ある種のこの表彰をしてるんですけども、そこにウズベキスタンが選ばれているというわけなんですね。Wow. And this magazine notes major reforms, a policy of attracting foreign investment, and reducing the power of state in the economy. Reducing the power of state in the economy? Yeah. これはどうやって訳しましょう？Reducing the power of economy. It's mean more economic activity goes to private sector. Share of the state in economy is decreasing, and more private companies become more active in economy of Uzbekistan. なるほど。いわゆるその公共事業といいますか、国がやっている事業で経済が成り立っている事例というのは多々見られると思うんですね。一時期の日本もそうだったと思いますし、いろんな国でも現在もそういう必要性があるということは我々も認識しています。今、大使がおっしゃっているのはですね、プライベートセクターというか、プライベートカンパニー、つまり民間の企業が政府の事業ではなく、もっとアクティベートされてですね、経済が活性化されてるんだということで、それでエコノミックカントリーオブザイヤーみたいなものをイギリスの英字誌、エコノミストから去年、表彰というかランク付けされたわけなんですね。I understand. If you look to the numbers of 2019, last year, so number of registered new entrepreneurs doubled. So really? It's mean 2 times more become, and investment inflow, arriving investment increased 4 times. Increased 4 times. Investment, what number? Investment flow. Investment pool. これはすごいですよ。なんかおそらく2019年ですかね。19年がその前の年に比べてですか？ It's the number of those in 2019
Yes. was doubled. You kind of, entrepreneurs, number of entrepreneurs was doubled. Yes. And the pool was the fourth times bigger. Yes. Bigger, right? Investment increased 4 times. これはですね、私びっくりです。ガイラト大使につないでこうして聞くまでは全く正直分かりませんでした。この経済のスピードというのはちょっと尋常じゃないように私思うんですね。今の日本ではちょっと考えられないかなと思うんですが、皆さんにご紹介しますのは、つまり起業家の数ですね、2019年は2018年からダブルアップしているので、つまり2倍です。ちなみに日本の起業家の数っていうのは若干下がっているんですね、起業する数は。もうそれがダブルアップというのはちょっと考えられないというか考えにくいです。それから投資ですね、ウズベキスタンのそういう起業家の数を踏まえて、ウズベキスタンに投資された金額が4倍なんです、1年間で。これはですね、なかなか一般的な経済の事情から考えて、なかなか考えにくい数字の拡大率ですね。We are very much impressed and surprised the exact number of the entrepreneurs and the investment amount. The amount of the investment, yes. Last year, the number of newly created foreign enterprises in Uzbekistan increased 3 times. Oh my God. これは皆さん、これは皆さん、ウズベキスタンというのはもう観光地だと思ってたら、これ大間違いでして、今聞いたらですね、海外の企業がウズベキスタンに設置したこの企業の数が、昨年度から2018年度から2019年にですね、これ3倍になってるんですね。これとんでもない投資の誘引力だというふうに私は考えます。Okay, thank you, Ambassador. And last year we were able to attract whole amount. It's more than 7 billion foreign direct investment. Oh my God. だからこれは海外からの投資の数が7000億円ですかね。もうウズベキスタンがこうゲットしたというのが7 billion US dollars is the total amount of investment from overseas. You mean like this? No, you mean foreign direct investment. Foreign direct と言ったらこれは海外から直接投資ですね。なのでとんでもない金額規模に上ってるわけなんです。I understand. Direct investment from overseas. Yeah. Yeah, I understand. Okay. Wow. And how we achieved this? Because entrepreneurs and businessmen actually receive effective support and assistance from the government. これなんですよね。だからそのwhat kind of the assistant exact implementation from the government? I would like to understand. Yes, assistance. It's first of all, it's very good legislation created. You can safely enter to Uzbekistan, and it's clear legislation. Your rights are protected by the law. Okay. This is the first. Second, foreign direct investors, they have a lot of tax incentives, custom incentives, and a lot of privileges from the government. Okay, what percentage of the exact tax amount? It depends on amount of investment. Yes. Yes. For example, if you, we have free economic zones. If you establish joint venture manufacturing in this free economic zone, so depending on your investment, more you invest, more you will have tax reductions. For example, if you invest less than till $3 million, so you will have 30% reduction. For example, if you invest till between $3 and
$7 million, you will have more reduction. If you will invest more than $10 million, so you will even more tax reduction. これはすごいですね。30% ね、大きいんじゃないでしょうか。いや、凄まじいです。いわゆる大使がおっしゃるのはですね、いろいろな投資の形もよるんですけれども、基本的になぜアントレプレナーが増えたのか、つまり起業家が増えたのか、そして海外の人がなぜそんなに投資をするんだというのは、主に2つのことを、政府の施策があるんですね。それは経済的なサポートだということです。当然、日本の経済産業省もですね、こういった面では非常に多くの施策を打っていますが、ウズベキスタンもそうです。そしてウズベキスタンはですね、私びっくりしたんですが、例えば投資の数によって3億円の投資5弁をですね、作るのであればですね、場所によってタックスフリーゾーンとか、そのあたりであればですね、例えば3億円以下で30% の、30% ですかね、30% of the taxation of the reduction, right? Yes, 3 million 3億ですね。3 million, yes. いや、だから3億円のyou mean the 3 million of the investment? Yes. 3 million, yeah, under 3 million, the company of the capital, amount of the capital, how do you say? No, amount of investment. Investment. 3億円の投資であれば、30% の減税が得られると。それが多ければもっとだということなので、海外の投資家からすれば非常に大きな利益を得られる。そして、起業家においてはですね、海外の投資家においては、ここのregistration of the rights ですかね、なんか権利がすごい守られる、非常に法制度がきちんとされているというようなことをおっしゃっているのかもしれませんが、I understand。これはなんかすごいですね。いや、素晴らしいと思います。はい。I understand. Okay. And one, I would like to underline that President of Uzbekistan, Mr. Shavkat Mirziyoyev, has repeatedly reiterated that comprehensive support for entrepreneurs and investors is a priority of economic reforms in present-day Uzbekistan. So これはもう this 大統領自らですね、もうこの起業家の育成、それから海外投資家に向けて包括的にもサポートをするんだ。経済活動の中で最も重要な位置はこれなんだということを自ら明言されているということなんですね。こういう、なんていうんですかね、ディサイシブリなアクションの仕方っていうのは、特に大統領ってトップの中のトップですからね、なかなかできるものではないのではないかなと思ってびっくりしています。I understand, Ambassador. We are impressed. in today's Uzbekistan, we have all necessary favorable conditions for good investment activity. For example, we have a strong security, we have a stable political system, we have a large reserves of natural resources, different natural resources. We have a very young and well-educated people. At the same time, our labor forces is very cheap, and cost of energy also is very cheap. これはですね、なかなかステートメント3つ我々の国が強いんだ、メリットなんだってことを打ち出せってなかなかないと思います。難しいですね。一つ目はやっぱり何でしたっけいや、すごいですね。We are very impressed。一つ目はセキュリティですね。情報化、セキュリティが。Political stability。political security ですね。そうです。Political stability。political security。これがまず一つ目。それから二つ目が。Security is another thing. And stability of political system is another thing. そうだ。So you mean that the first topic is the, how do you say, security means internet security? No. I mean, security, I mean, this is a peaceful country. There is no war, no conflict, and very safe. そうだ。これはセキュリティというのはすいません。情報セキュリティではなくて、もう国自体が安全な国だというのがまず一つ目。それから二つ目が安定的な政府、stable politics。Stable politics. And we have also very large natural resources, a lot of type of natural resources.
natural resources。もう資源が豊富にある。これが3つ目。The fourth is very young and well-educated population。これが4つ目のトピックスに入るんですね。5つのうちに4つ目に入ってくるのが面白いステートメント。Well-educated and young and well-educated。若くて素晴らしいeducated されたこの人材リソースというか、そういうネットワークなんでしょうね。OK。Cheap electricity and cheap labor forces。これが素晴らしいです。先ほど2倍の投資家だ、3倍の外国の直接投資だとか、非常にいろんなことがあったんですけども、5つ目に明確に挙げられているのが安い労働力というか、そういうことなんですね。I understand. We have also a very good transport system for connection with other countries. I understand. Good connection to other neighboring countries, right? Yes. And if you produce some kind of product in Uzbekistan, you can easily export it to the neighboring markets or other markets with a population more than 300 million people. そうなんですね。ウズベキスタンは、先ほどの明日どこの地上波収録でもプレゼンテーションされたんですが、まさにシルクロードの要衝にウズベキスタンあって、交通の便がめちゃくちゃにいいわけなんです。その周りには3400万人の人口を超える巨大なマーケットがある。その中枢にですね、非常にアクセスよく、このウズベキスタンで作ったプロダクトを輸出でき、販売ができる、そういうふうに大使はおっしゃってるんですね。I understand. That's why I invite all Japanese companies to invest to Uzbekistan, to go to Uzbekistan, and we are ready to actively cooperate with Japanese companies because I see we have a lot of population, demographic potential. We have a lot of natural resources. Let's join this, our potential, with technological and know-how potential of Japan. And if we will unite our efforts, we can very good cooperate and to do profitable business. いや、これはもしかするとあれですね、その大きな国に投資するよりも、ちょっと言い方悪いですけど、ウズベキスタンを使った方が、そこでプロダクトが、非常にスピーディーに守られて、政府補助もありながら作られて、それを各国に輸出販売することができるといった意味では、ウズベキスタンに対する投資が非常に有効なんではないかと思われます。そしてですね、ガイラト大使がまたこうもおっしゃってますね。日本のテクノロジーとこのウズベキスタンのリソースを合わせてやることで、我々は努力をユナイトすることによって初めてこういったことができるので、ぜひウズベキスタンに来てください、進出してくださいと、このようにおっしゃってるわけなんですね。I understand, Ambassador, but I'm very much interested in the industry of the very small, medium-sized companies in Japan because 99.7% of all of Japan's, they are very small capitals. So because they are now facing the problem of decreasing the population of Japan itself, but so that's why they need to broaden their possibility of business towards overseas, but they have no chance of learning which country would be suitable for them because they don't have, any resource to get the information of exact information of those countries. So I think it's okay for Isuzu, Toyota, Mitsubishi, Itochu because they are very big, a lot of fundamentals, there are a lot of resources of human. Yeah. They can go to research to all over the world because they have a big capital. But when it comes to talking about medium-sized and small companies in Japan, they have a very good skill of producing things. When the capital of those very medium-sized or small-sized company, how do they can go into the Uzbekistan market, broaden their business in Uzbekistan? As I said in the beginning, embassy is a bridge between two countries. So first of all, they can find all useful information in our website, embassy's website. Recently, we launched a new website
of embassy, www.uzbekistan.gp. Yes, Okay. there you can find a lot of information, even on export potential of Uzbekistan, what you can export from Uzbekistan, what's the investment opportunities in Uzbekistan. All this kind of information you can find in this website. これはあれですね、私は今質問しましたのは、先ほどのいすゞとか、伊藤忠とか、大きな資本を持っている会社は、おそらく人も豊富で、資本も豊富ですから、ウズベキスタンに行くことができる、そしてウズベキスタンという市場を使うことができるのではないかと思ったんですね。そして 9.7% の日本の企業は、359万社ぐらいあるうちの358万社はですね、やはり資本の小さい中小企業でできている国が日本なんですね。で、そういった中小企業がウズベキスタンに行くことはできるのか、まずどうやって情報を探すんだと言いましたら、ガイラト大使はですね、まずウズベキスタンのそういった情報はすべてウズベキスタンのウェブに、大使館のウェブに載っているので、ぜひそれを見てくれないかということなんですね。Wow. And also, embassy always open to this kind of small and medium companies of Japan. They can call to embassies. They can, if they have some interesting ideas or desire to do business with Uzbekistan, they can come to embassies. They can call to embassies. So we are open to contact with them and discuss possibilities of cooperation. Really? Wow. これはすごいですよ。もう今、大使がまさに自らですね、中小企業ですね、もう直接連絡をしてくれ、電話をくれ、ディスカッションしよう、どんなアイディアがあるんだ、どんな技術を持ってるんだということをぜひシェアしてくれということなんですね。こういう断言がですね、大使自らができるというのは、相当この場でもテイクアクションするのが早いというか、本当に驚きで尊敬すべきところだなというふうに思います。I understand, Ambassador. Thank you for. We are very much impressed that all information and presentation from your side. Wow, here is the last part. Yeah. これはウズベキスタンのこれ何ですか？これおやつですかね？今こうスタッフが用意してくれたんですけど、Can I have this? Please, please. This is a very traditional Uzbek, and we prepare it on the. Recently, we had a Muslim world had a month of Ramadan month, holy month, yes. And in the end of Ramadan, we had a holiday named Uzbek holiday named Eid al-Fitr. So in these holidays, each family in Uzbekistan prepares this kind of dish, this kind of sweets. Thank you very much for sharing time today in your very, very business precious time. Always pleasure, Shirot-san. Thank you very much. We will convey your presentation to the all relating companies between Tokyo MX and other companies. Thank you very much. And this is very good. Tastes very tasty. Thank you. Yes. This spiral-shaped pastry with honey. It's very soft. Yeah. ありがとうございました。 Very じゃあ good, 皆さん、 with hot tea. Yes. これウズベキスタン大使館から送ってもらったポットなんですけれども、これ素敵なんですよね。パンも焼いていただいて。パンも、Oh, it's すごいな。 Uzbek bread. Yeah, big This is bread. Uzbek bread, yes. ウズベキスタンドール。 Yeah. これ可愛いんですよね。いや、すごいですよ、このインフォメーションも。ありがとうございます。Thank you very much, Ambassador. Thank you. Thank you so much. Thank you for your cooperation. Have a We are nice looking evening. forward. Have a nice weekend. Thank you. Bye. Thank you. Bye. Thank you.